Bhal ase. Hoi, bhal ase. To, etu bar to Mother's Day bi punji ase, to apni khan ki ki special dibole bhabi ase? Moi tu de poisa olop olop jama kuri ase. Ama tai nijor nimite de ekko nakine. Etu nimite moi tai nimite ekta kapra kini dibole ena bhabna kuri ase. Moi bi hodai sa la tai moi jama kuri rakhi ase. Hoile aji etu sa kuri olop different kuri ase. Etu pocket money para jama kuri na ama ke bi aru tai la family cousin khan ke bi dibo eneka bhabi ase. Thik ase, to tomar to ahibi na, to jai na Esther ke bi mati na ami khan eki jabo to, ki ki saman kinibo hoile bi. Jabo to, jabo. Esther. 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 Hey, apni kote bi najabo. Chupchap hobi. Ki hoise? Kun Esther? Baba, apni bi jani ase, Mother's Day punji ase, to Esther ke bi mati na ki ki saman hoile bi kinibo ena matibole ase. Ghor te Mother's Day la kotha hoina nai. Janise na? Mother's Day etu ghor te celebrate nokore. Mother's Day, Father's Day ekko nai. Aro sabi to, moi la bacha apni khan log mili mili na, mili mili na poisa mangi na shuru hoise. Badmash khan. Jabi, etia jabi. Ghor te ena la kotha anile na thik katibo. Jabi. Aya, kile na, ena bi thakile yo papa ekta. Moi aina matisile, Esther ke log kuribole dia nai. Moi ke gari la pathai dia ase. Thik ase, to ekko nohoi, jai jabo. Bahar te hoile bi, mon pura nahibo, Isor gari tala na gari. Thik ase, prarthana kuri dibo ne? Prabhu Isor, yate ami khan la sati la papa tu hoile ekdom ami la morom najani na, family la morom najani na thaki ase naki. Apni para koise, pathor nishina thakia mon hoile bi pale kuri dibo pare. Etu nimite tai ke bi, tai la jibon te bi apni kam kuribo aru ek din hoile realize kuri na, tai bi morom janibo nimite apni para tai la jibon te kam kuribi aru etu family ke bi shanti aram ani dibi de koina Isu Masih la naam te prarthana kuri ase. Amen. Baba, baba. Ki hoise? Ki baba, baba? Hodai baba, baba he mati thaki apni bi. Kobi na. Apni ke kobole toh bishi koi ase. Hoile bi ekta kotha koi sabole mon ase toh. Mother's Day punji ase. Aro ama ke ami duijon karne bi kiba ekta toh loi dile kineka eneka ami ke dibole mon ase o baba. Hey, apni moi etia apni la sati khan ke koa huna nai? Ghor te Mother's Day nai. Janise na? Dimag te rakhibi etu. Kile nubuji apni? Apni la ama alag ase. Ha? Apni la ama nai, dusra bi ase to. To tai ke alag ase. Are, tai na, ghor te thakia tak to, eku nokuribo. Dimag te rakhibi de, next time etu kotha anile na, muk te maribo. Bujibi? Aya bacha, mon dukh nakuribi, eko nohoi. Ama ke jiban lamba karne prarthana kuri dibi. Ama karne gift khan kinibole karne eko mon dukh nakuribi, eko nohoi. Ma, hoile bi, ami mon dukh nakuribi de. Moi kiba hoile bi poisa bisari thaka. Mother's Day te toh apni ke bi kiba ekta toh loi kena dibo. Moi bacha khan ke hoile bi tuition di kena hoile bi moi hajira hoile bi jai kena baba para apni ke mati ke bi moi ki hoile bi bisari kena apni ke dibo. Mon dukh nakuribi de, ma. Aya bacha, eko nohoi o, eko nohoi. Acha, toh ama moi school jai kena ahibo de, bhal para thakibi de. Acha, bhal para jai kena, sati khan logot jhagara nakuri kena, bhal para thaki kena ahibo de. Acha. Aya mota, apni ke kotha kobole bi bishi bhoi ase, hoile bi moi tu ene khao te olop bikai ase o. Aiya, aji ke aro ki drama shuru hua ase? Ki la bimar ro? Bimar ro ami theka la nisna hodai bimar bimar. Ki jani kam kuribole alchua howa karne bi thakibo. Apni nisna ho. Bimar ase hoile na nijor dawai bisari naparibi, moi ke nokobi. Tai moi ke nijor eku nokore, ghor te aram para kuri thakibo, time thakile aro bimar ase kobo, misa misi. Tai la bacha ki sawole sai lobole koi dibo. Esther, Esther. Oh, baba. Apni la toh ama toh hosa bimar hoise na misa bimar hoise, jai na sai lobi toh. Ki jane, kam kuribole alchua karne thakibo pare. Jai na sai lobi. Kina kuribo na, ama toh aji morning bhal para rakhi na jaise. Moi ekbar jai kena sabo naki? Bacha ke koi dise de, tai ahibo etia. Ama, ama, kinaka ase apni? Aji morning toh bhal para jai na jaise aro apni toh kinaka bimar hoise o? Aya bacha, morning te toh ene matha ghurai thakishe, etia toh ama toh hilibole bi napara hoise, ama toh. Aya, ama, apni dawai bisari na khaise na kha nai? Nai, dawai bi kha nai, ama toh. Aya, toh ama, hospital te jabo de, moi ke. Aya, apni kina hospital te moi ke loi jabo? Apni la baba tak para bi apni ke hospital te loi ja nai, aru apni para kineka loi jabo hospital te? Aru apni toh jani ase, moi khan toh poisa bi nai. Aya, ama, ena nokobi na. Baba para maki ami duijon maki jonom dirise na. Nakobi na, mota jonom dirise bi. Ami para kot para hoile bi poisa bisari na ami ke loi jabo toh ama, ami nokobi na ama. Kot para hoile bi ami nimite poisa bisari na ami ke hospital te loi jabo ama. Bacha, moi ke bia napabi de, ama para apni ke kotha ekta kobole mon ja toh hoile. Ama toh hoile bishi lamba bi nathakibo pare, hoile bi ama dukh pa nishina, ama para pa nishina, ami la baba nishina toh dunia te hodai eki nishina toh manu nathakibo. Aro maiki khan toh hoile kot te jai kena, ki manu ke jai kena, nohoile koile khushi para thakibo na, kandi kena thakibo najane. Etu karne ama laga prarthana toh hoile apni karne mota bhal, apni la future, apni la mura tak thakibole, apni karne mota bhal bisari dibole karne ama para prarthana hi kuri thakibo de, moi ke bia napabi. Ama, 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 ama. Sister, ki hoise? Papa, ama toh etu dunia para ami duijon ke jai na jaise. Ami para, ami khan ke aji ama jinda thaka time te ami toh kotha tita tita manu khan Mother's Day ase koi kena manu khan mas mangso kini kena kapra bhal pindi kena ama ke kini di. Hoile bi aji ami toh ama ke bi kotha bhal bi tai jinda time te nokoi. Aji ama toh ami duijon ke jai na jaise, papa. Esther, morom para baba ke mat kuri dibi dei. Morom para baba ke mat kuri dibi. Baba toh hoile manu khushi khushi para Mother's Day mana time te ami duijon ke toh hodai biya kotha koi. Manu khan Mother's Day mana time te toh moi toh hoile ama ke khin lagi na hodai gali gali na andhera te rakhi dise de. Etu bacha, morom para moi ke maaf kuri dibi. Aro bacha, moi aji toh ama bhal thaka time te maaf mangile bhal thakise. Etu aro ama bi jai jaise. Aro ama para moi maaf mangia tu nuhune. Ama la suku pani moi karne hodai kandi kena prarthana kura tu moi baba ase, mon boti hoa ase dei bacha. Bacha, apni mon chutu nokoribi, apni la ama jai jai bi baba ase toh. Etia baba bi change hoise. Morom para mon chutu nokoribi. Apni la ami baba ke. tai la ama etu dunia chari na jai jai bi. Aji para loi na toh every Mother's Day moikhan la ghor te manibo. Ama karne hodai prarthana kuribo. Ama para nidikhile bi, tai la atma, moikhan family ena change hoina dikha khushi pabole ase. Acha, moi kiba hoi ja din yad kurina moi ke morom para maaf kuri dibi de, bacha. Morom para maaf kuri dibi. Aji yate ami khan laga sorti para challenge kuribole mon thakia toh, aji yate kiman baba khan ahi kena ase. Apuni ke chutu kisa ekta hunai di ase. Apuni laga maiki tar nijor apuni laga ghor te aha nohoi. Baba, apuni khan para eneka koi kena anise. Apuni ke morom kuribo. Aro ki homoi te hoile bi, eke logote thakibole koi kena loa ase. Baba, apuni ekbar yad kuri sabi. Kiman bar apuni laga maiki ke dukh kuri kena rakhibo na? Apuni laga maiki toh dukh bisari kena aha nohoi. Hoile bi, ekjon ekjon ke ki homoi te hoile bi, ekta mon aro ekta hath mili kena thakibole loise nohoi. Etu karne aji para shuru kuri kena apuni laga maiki ke bishi respect aro morom kuri kena khushi para rakhibole sob baba khan ke etu khobor pohonchai di ase. God bless my dear mothers, BBC Longleng. Thank you.